Tühistatakse. Mina. Appi. Aga mul on sõnavabadus. Viita. Daamid ja härrad, teie ees on Märt Koik ja Andreas Jääger ja see on siin Täiesti putsis vana nagu. Viita. Sa räägid liiga palju. Meil on nagu, me räägime poliitikast ja me räägime huudest, meil on nagu see. No nii, kallid kuulajad, Võhkarid, Andres Jääger, Märt Koik. Ütleme nii, et see on siis nagu valimistimmerid 2.0, proovime korra veel, vaatame, kas saab või midagi taolist. Et Märt, mis meil juhtus? Me lubasime ju ilusasti kõva häälega, et eelmine esmaspäev tulevad kohe valimistulemused, valimistimmerid, paneme hullu. Jah, lubasime, aga Amazon hüppas vahele. Sisuliselt tegelikult see oli ju uudis igal pool tegelikult. See oli isegi Aktuaalses Kaameras. Mitte see, et meie saade ära jäi, vaid see, et Amazoni webservice, Amazon Web Service, ehk siis nagu maailma kõige suurem serveri teenuse pakkuja. Neil oli mingisugune mastaapne tõrge, mille tõttu oli väga palju teenused maailmas häiritud. Väga palju. Ja seal hulgas see teenus, mida meie kasutame oma podcasti salvestamiseks. Ja kogu selle asja point on lihtsalt see, et põhimõtteliselt me salvestasime saate ära ja kui ma võtsin saate materjali ette, siis oli mul ainult Andrese heli ja ainult Andrese pilt ja mind ei olnud absoluutselt. Nii et sihukene asi juhtus. Jah, mina siin nagu nägin, aga hiljem oligi tunne, et I see dead people, et tegelikult sind ei ole olemas. Et ma olen ikka viinud selle tegelikult päris kaugele selle Fight Clubi vibe'i vaata. Ma lihtsalt suhtlen kellegi, keda ei ole olemas tegelikult, sa oled minu välja mõeldud alter ego. Ära nüüd siis kõigile ütle, kuidas see saade meil käib. Aus, aga see oleks päris hea plott vist muidugi üks hetk ongi, saan ka aru, et ma olen terve aeg ise endaga rääkinud. Sa oled välja mõeldud lihtsalt. Jaa, aga tegelikult, mis on tore kogu selle asja juures on see, et aga ega sa tegelikult ei teagi. Ei tea, mitte midagi ei tea ja kui me räägime nüüd valimistimmeritest ja sellest, kuidas meil nagu läks, siis ma ei hakka üldse siin keerutama, et ega ma ei teadnud seal ka väga palju mitte midagi. Et Märt võitis selle metsiku eduga 5-3 meie siis 19 pakutud häältesaagi kohta, et palju õnne Märdile. Nüüd jah. See oli võimas saavutus, et tegelikult oli seis 2-2 alguses, sest et meil oli see 10% vea piir. Aga 2-2, see me ei saa jääda viiki, sest keegi peab olema parem. Niimoodi käivad võistlused, keegi on parem ja siis liigutasime seda 25% peale seda viga ja siis tuligi välja, et Märt on parem. Jah, see on meil enne kokku lepitud niimoodi, tegelikult me vist ka ütlesime, et meil on see, et kui esialg on viik või on mõlemad saavad 0, et siis on lihtsalt see, et suurendame seda veaprotsenti 25-ni ja kui siis on ka viik, siis peab viik jääma, sest et siis me oleme lihtsalt nii saamatud, et me ei tea mitte midagi. Ja Märt sai siis punkti Maris Lauriga. Märt pani talle siis 1700 häält ja tegelikult sai 1435 häält, nii et palju õnne Maris Lauri poolt hääl. Tõnis Lukas aga päästis minu häbist välja. Ma panin päris ägedasti, ma panin 4100 häält alla ja tegelikult tuli 4362. Ja muide, kui me räägime aga tegelikult siin võitjatest, siis Tõnis Lukas on üks tegelikult päris suur, mitte väga võitja, vaid ta on ikka päris suur tegija, et ta sai üleüldse kogu Eesti peale siis 5. tulemuse 4362 häälega ja Isamaa pani väga ägedasti 18,6% häältest ja tegelikult nagu 3. koht, parteidest 2. koht, aga üldiselt 3. koht. Tema ette jäi siis Eesti Keskerakond 2. kohal ja 1. koht oli valimisliidud. Aga tegelikult me võiks korra rääkida ka Lukasest, et tegelikult on paras karauul toimunud tegelikult, et see Isamaa küll tegi suure võidu Tartus, ütleme, et napi võidu, aga siiski võidu.
aga see on ikkagi suur võit, kui me vaatame ajalugu. Ikkagi see on suur võit, jah. Jah, et võitis ära Isamaa Tartus. Ja siis oligi selline tunne, et tublid poisid ja Urmas Klaas oli küll siukse näoga, et ongi kõik nagu läbi, et väga ärritunud olek oli. Ja siis hakkas see kemplemine pihta, et juba järgmine päev põhimõtteliselt anti teada, et ei, kuradi leppisime kokku Reformierakonnaga, et nemad võtavad linnapea koha ja meie siis hängime oma 3 abilinnapeaga, nemad saad 2 abilinnapead ja siuke oligi, et nagu, et what the fuck, nagu see oli ikka tegelikult väga üllatav ja siis tehti ka tegelikult... Päriselt see üllatas sind? Ma jõuan varsti veel sinna. Ma tahan rääkida sellest ka, et siis tehti nagu Tõnis Lukasega intervjuu, küsiti. Tõnis Lukas, sealt on kosta valijate arvamust, et Isamaa on oma valijaid alt vedanud. Võitsite valimised, aga tegelikult jääb paika ikkagi Reformierakonna juhitud linnavalitsus. Mida vastate? Et oligi, et väga palju pahameelt tuli tegelikult sellest, et Isamaa ikkagi Reformierakonnale nagu ta ennast nagu vastu seadis, on ju? Et kõik vajab muutust, on ju, ja siis lõpuks tõmmatakse kõrvad ludjuks. Niimoodi tundsid inimesed. Lukas ütles, et ei, Reformierakonna linnavalitsus kindlasti paika ei jää, kui nad on meie koalitsioonikaaslased. 2 partneriga linnavalitsusel on oma valijaid võimalik paremini esindada kui suurema hulga osapooltega linnavalitsusel. Teatud tingimustel muidugi. Meie tingimused ja põhimõtted lähevad koalitsioonileppesse ja kui nende nimel kohe aktiivselt tegutsema hakata, siis on võimalik meie valijaid esindada. Teada on, et taustal käib aktiivne tegevus, Reformierakond on valmis läbi rääkima ka teiste jõududega, seega neil on alternatiive, mis tähendab, et siis mulle tundub, et kohe alguses nagu hoiti kinni sest Reformierakonnast enne, kui nad teistega rääkima lähevad. Ja jääb mulje, et jäite läbirääkimiste esimesel päeval Reformierakonnaga surve alla, milles see väljendus? Mis tähendab surve, küsis Lukas? No seda, et läbirääkimised jõudsid ootamatult kiiresti teateni, et linnapea koht jääb Reformierakonnale, et teist ei saa linnapead ja Urmas Klaas jätkab. Ja siis Tõnis ütles, jah, Reformierakond alustas läbirääkimise konkreetse nõudmisega, ametikoht. See on tegelikult tavapäratu. Peame läbirääkimiste rütmi muutma, sest praegu on näha, milleni see viis. Suure segaduseni. Ja ma jätkan rääkimist, et siis oligi niimoodi, et siis oli juba Urmas Reinsalu käest seal küsiti, Urmas Reinsalu ütles, et okei, see ei ole ka päris lahe, et nagu veits hakkas survestama tegelikult Tõnis Lukase otsuseid ja siis oli järgmine päev kemmeldi, et ei, midagi ei ole, 3. päev öeldi, et ei, ikka Urmas Klaas on, 4. päev öeldi, et ei, me ikka ei ole ja siis põhimõtteliselt ma teen täna ERR-i lahti, eks ole. Ja nüüd siis Lukas ütleb, et Tartu linnapea koha kohta, et mina isiklikult pole milleski loobunud, et see tõmblemine jätab tegelikult veidra mulje, et see, et mulle kohe meenutas see kohe alguses, kui see algusel üks jutt teine, et kohe tuli automaks mingil põhjusel nagu meelde, et see tõmblemine, et annad üks päev ühe asja välja, siis teine päev teise asja välja, ja see ka, et praegu nagu väga palju tegelikult pööratakse sellele tähelepanu, et nüüd ongi kuskil Urmas Reinsalu, kes praegu reisil oma varbaid soojendab, et nüüd tema nagu sekkub tegelikult linna valitsemisse. Just, jah. Aga räägi oma mõtteid, et see ei olnud üllatus. No, siin tulevad mängu ka teised nimed, kellest me ka veel räägime. Üks nendest on Sandra Lauri, teine Kris Kärner. Hei, teid tervitab Märt montaažiruumist. Tahan lihtsalt teha väikese märkuse enne seda, kui järgmine saatus algab. Et see saade salvestati circa 7 tundi enne seda, kui ilmus uudis, et Isamaa kutsus Kris Kärneri oma Tartu fraktsiooni tagasi. Ehk siis kogu järgnev saateosa eksisteerib selles vaimus, et Kris Kärnerit ei ole tagasi kutsutud Tartu fraktsiooni, et palun sellega arvestada, kui te kuulate järgnevat saateosa. Aitäh teile! Et Kris Kärner, kes oli Isamaa nimekirjas, andis ju intervjuusid ja millegi pärast otsustas väga aktiivselt hakata sildu põletama. Et tegelikult nagu, mis on asi, mida ma saan öelda nüüd kuulaja või vaataja jaoks, nagu ma eile ütlesin Kanal 2 hommikuprogrammis, et ma olen täiesti veendunud selles, et Urmas Reinsalu oli ikka päris jahmunud selle peale, et mingisugune tema jaoks tundmatu Kris Kärner järsku tõmbas 1500 häält Tartus. Et tema reaktsioon sellele, millest ma loodan, et ka Kris Kärner ise saab aru, on see, et ta on mõnes mõttes nüüd
peibutuspart ilmselt kellegi mõttes, et ta võiks Isamaa peibutuspart olla nüüd valimistel, mis tulevad 2 aasta pärast, eks ole. Aga mida Kris Kärner ise teeb, on see, et ta võttis selle sama positsiooni, mida siin osad räägivad, et valijad reedetud sellega, et minnakse koalitsiooni Reformierakonnaga ja et linnapea kohta ka ei saa. Aga ma ütlen täiesti ausalt, ma olen täiesti jahmunud sellisest seisukohast, sellepärast et minu arust mina oleks valijana rohkem pettunud, kui minu erakond võidab kohalikud valimised, aga kui partei matemaatikal otsa vaadata, siis on see, et nagu tegelikult Reformierakonnaga minna koalitsiooni tundub nagu kõige nagu sisuliselt ainus variant, siis mina tunneks ennast väga reedetuna, kui minu valitud erakond otsustaks sirge seljaga kõndida opositsiooni. Sellepärast, et kui sa oled opositsioonis, siis sa ei saa oma programm üldse ellu viia, tegelikult. Et sul on palju lihtsam seda teha olles koalitsioonis, ärgem unustagem, et sotsid ja Eesti 200 on koalitsioonis sellisel juhul väljas, nemad on opositsioonis, et eeldada, et sealt ei tule mitte mingisugust nagu, natukene nagu teistsugust poliitikat, on minu arust ka nagu väga veider suhtumine. Ja tegelikult hoolimata sellest, et nad valimised võitsid, tuleb aru saada sellest, et kõik kaardid olid Reformierakonna käes puhtalt matemaatiliselt. Et kui Isamaa oleks hakanud seal, et sisuliselt Reformierakonna käes on kõik trumbid. Kui Reformierakond esitab mingisuguse nõudmise ja Isamaa ütleb, et me ei ole sellest huvitatud, siis Reformierakond saabki, neil on see leverage olemas, et lihtsalt öelda, no jaa, aga siis võtame sotsid Eesti 200 ja meil on 26 kohta, meil on elamus käes, meil on koalitsioon koos sellisel juhul. Et Isamaa ongi sellises positsioonis, et ta ei saagi suuri nõudmisi seal teha, et kui ta annab ära linnapea ameti, aga ta saab tänu sellele olla koalitsioonis ja mingit programmi nagu ise nagu käima lükata, siis mina leian, kui mina oleks valija, siis mina leian, et see oleks nagu kõige optimaalsem variant. Ma olen selle koha pealt olen väga nõus, et ma pigem võib-olla kritiseerikski seda tõmblemist, et selle asemel, et hakata tõmblema siin igapäevaselt on ja selle asemel päris, et minge rääkige läbi ära ja siis tulge nagu selles mõttes ja andke teada, et näete, et meil ongi niimoodi, et me saime 50% enda asjadest, saime sinna, mis me nüüd tahame tänu sellele ära teha, et me Reformierakonnaga koos oleme, meil on need, meil on need kokkulepped on ju, et jah, me olime nõus, et Urmas Linnapea, et Urmas Klaas on linnapea. Ta võikski olla Urmas Linnapea. Linnapea, aga et me saame kõik need asjad ära teha. Et minu arvates on jälle hästi suur kommunikatsioon ja lihtsalt see on nagu kurb, et, nagu, et kui Isamaa nagu ikkagi tuleb nagu vaja muutust ja siis ta lihtsalt nagu mängib nagu veits nagu lolli ja praegu ta mängib lolli ju Tallinnas, eks ole, et nädal aega on möödas ja nad teevad seal mingid trikke, et saadavad 15 küsimust kuradi Keskerakonnale ja siis Keskerakond saadab 15 küsimust nendele ja siis hakkavad seal vastama küsimusi, mängivad mingit lasteaeda ja siis täna oligi mingit Kõlvart, et me teeme esmaspäeval saadet, et Kõlvart ütles siis, et kella 6 täna õhtul võiks olla nagu need vastused vastatud eraldi, et siis oleks nagu mingisugune pilt ees, et selles mõttes, et neil läks hästi ka Tallinnas. Aga korrad siis võtame siis Timmerite ja siis Kris Kärneri situatsiooni siin kohe tegelikult kõrvale, et Kris Kärner, see oli siis meie see kõige suurem küsimärk, et nagu täiesti nagu null teadmist, mis temaga saab, on ju. Ja mina panin siis 2201 häält temale. Ennustasin ja see häälte pakkumine viis minuga Kris Kärneri enda TikTok'i, et ma olen seal üks ka tema TikTok'i siis nagu peategelane, et tüüp oli Kris oli siis veits nagu üllatunud ja põhimõtteliselt ära aja sitta kind of vibe'iga, aga ma kujutan ette, et tundis tegelikult väga hästi ennast, et keegi tegelikult ikkagi nii kõrgeid numbrid temale paneb, sest et iga kord, kui temast räägitakse, siis tema silmad ikkagi lähevad särama, tunnistagem ausalt. Krisile meeldib, kui temast räägitakse. Jah, mina pakkusin talle 500 häält. Ja teate, mul on tunne, et mina olen ikkagi üks paremaid ennustajaid läbi aegade Kris Kärneri koha pealt, sest et nagu kõik ütlevad, et üllatus ja siis mina ütlen, et tegelikult oleks võinud ju seda arvatagi, et võib-olla isegi oleks võinud rohkem veel saada. Et kui ma nüüd õigesti aru sain, siis
meil on nagu vist minu Discordi serveris vist on mõned inimesed, kes on nagu Isto streami vaatavad ja siis et ma sain aru, et Isto vist ütles, et ta on vist kas valmis saama ka 300 häält või midagi sellist, et nagu selles mõttes, aga lõpptulemus on selles, see skoor, mis ta lõpuks sai kätte, üllatas teda ennast ka ja ma ei tea, ma olen empaatiline inimene, mul on siiamaani, kui ma näen seda klippi, kus kohas ta hüüab seal oi pasa, tonna, siis mul on tegelikult, mul ikka suunurgad tõusvad üles, mul on selle mehe üle väga, väga rõõmus meel, kui ma seda näen, sest et tal on päriselt, siis siiras rõõm, üllatus on nii vahva. Jaa, aga siis kui 21. oktoober oli käes ja tulemused olid käes ja Istale öeldi, et kuule, ära tule parem meiega mängima. Ära tule, et mina akna alla. Ja, ja kui uskuda kuulujutt, siis mina saan aru, et see oli Reformierakonnal ka üks nõue. Ja see ongi mees nagu väga, väga huvitav tegelikult, et see ka nagu kõvalegi välja öeldi, et see on Reformierakond, et see minu järjekordne nagu näide see, et Isamaa nagu näitab jälle, et Reformierakond ütleb, et kuule, ärge seda kutti, et olgu, vabandust, härra linnapea, Urmas linnapea. Aga Kris siis tegi Facebookis postituse 21. oktoobril, et põnevat lugemist kõigile heade mõtete linnast Tartust. Tõnis Lukase sõnul olen fraktsioonitu. Urmas Reinsalu sõnul mitte. Ja muide, nii oligi, et Tõnis ütles, et no way, Jose ja Urmas samal ajal helistas põhimõtteliselt striimi ajal Krisile ütles, et kuule, et me täpselt ei tea, et ta ikka oled lahe vend. Okei, ta ei öelnud päris nii, aga igatahes vastakad selles mõttes arvamused ja mõtted siin. Aga Kris ütles, et keda uskuda, ei teagi. Tänane olukord Tartus on äärmiselt huvitav, kuid samal ajal kumab täielik selgrootus sealt läbi. Ja ma usun, et seda näevad ka kõik need, kes rõõmustasid konservatiivide võidu üle. Eesti vajab muutust. See oli loosung, millega Isamaa erakond läks valimistele koos minu ja Sandra Lauriga. 2 peale teeme Tartus kokku umbes 2500 häält. Mulle väga meeldib see, et nüüd on Sandra Laur tema nagu kompanjon. Alguses oli see, et naine, oli mingi teema, vaat, mis naine, mis ministriks. Aga ühel hetkel siis Sandra Laur nagu andis mõista, nagu, et Isto tegi nalja ja ärme nüüd hakkasin canceldama värki-särki seal 16 pluss saates Delfis, eks ole. Ma tunnen, et siis nad liginesid ja nüüd juba jagab põhimõtteliselt Isto Sandra mingit klippi, kus nagu Sandra ütles ka, et on veits pettunud selles, et nüüd ongi nii näljaks, et minu ja Sandra Lauriga. Jaa, aga kus juures see on nüüd see koht, kus kohas ma ütlen, et siin paistab väga selgelt läbi tegelikult Krisi kerge naiivsus. Et tõsi, jaa, Sandra Laur tegi postituse, kuidas ta on pettunud selles, et minnakse Reformierakonnaga nagu kokku. Aga mina vaatan seda Sandra Lauri videot ja mina saan väga hästi aru, et see ei ole Sandra Laur, tal ei ole mitte millegi üle olla pettunud. Teda ei ole visatud akna alla, tema on fraktsiooni osa, tema saab olla linnavalitsuses, tema on koalitsioonipoliitik. Ma saan aru, siin praegu tõmmeldakse, aga nagu selle visiooni kohaselt. Tal on kõik väga-väga hästi, aga ta peab kommunikeerima oma valijatele seda, et teate, tegelikult ma ei ole rahul, et see ikkagi päris õige ei ole, aga ma ikkagi seisan selle eest ja selle eest. Ta sisuliselt ütleb oma jälgijatele, kes on nooremad inimesed, kelle veri nagu vemmeldab oluliselt rohkem, et kuulge, calm the fuck down, chill, rahunege. Me saame niimoodi ka hakkama. Et mina leian seda, et see ei ole nagu nii suur, et tal on selgroogu, et näed, tema seisab vastu, ta ei seisa vastu. Ta tegelikult summutab mingisugust kriitikat, mis tuleb sellele eesmärgil, et ta saaks rahulikult oma asja edasi ajada. Ja see on see, kuidas mina seda näen. Ja Sandra Laur sai ju 933, 993, vabandust, 993 häält Tartus. See on 47 koht, et mõelge selle peale, et Sandra Laur sai rohkem hääli kui näiteks Kristina Kallas, rohkem kui Jack Madison, rohkem kui, ma ei tea, kes iganes, Peeter Võsat, Mart Kallas, et kõik nad said nagu korralikult hääli. Et kui me eelne kord sa valimistimmerite ajal uurisid, mis me Sandra Lauriga teeme, et kui palju ma tean temast, siis nüüd 2 nädalaga ma olen temast palju rohkem teada saanud, ma olen jälginud tema tegevust ja tegu on fucking talendiga. Me räägime 21-aastasest inimesest, kes räägib niimoodi nagu ei räägi enamus poliitikuid. Jah, ta on sitaks efektiivne populist. Ja ei, ma saan aru sellest, aga tegu on fucking talendiga, et kas ma nõustun tema mõtetega või mitte. Aga Tartu Isamaa juhtkond jooksis kohe, see on Krisi see
Tartu Isamaa juhtkond jooksis kohe pärast tulemast Reformierakonnaga palli mängima. Väga hästi kirjutatud. Selle sama Reformierakonnaga, kelle juhtimisel on riik jõudnud praegusesse kriisi ja kes on 28 aastat Tartus võimulistunud. Sama erakonnaga, kelle vastu oli üles ehitatud enamus Sandra Lauri sotsiaalmeedia kampaaniast, mille tulemusel sai erakord umbes 900 häält. Mis saab siis, kui Reformile ei meeldi Sandra sõnakasutus või kui ta ütleb midagi, mis Isamaa Tartu juhtkonnal käed värisema paneb? Kas ka tema surutakse välja, mis saab erakonna võidust ja Riigikogu valimistest? Tead, selles mõttes ma nagu natukene ikkagi selle mõttega olen nõus, et kui nad andsid mõista, et vaata, et Chris Kerneri suhtumine ei meeldi Reformierakonnale, et jah. Aga lõpuks on niimoodi, et ükskõik, kes midagi ütleb, et kas nagu Reformierakond võib veel seda teha. Teistpidi jälle ma saan aru, et nagu see oli praegu üks situatsioon, see oli seotud Chris Kerneri tegevusega, mitte sellega, et ta kuskil on olnud kriitiline, vaid see, mis ta tegi enne seda, vaata. Jah, aga kogu meie poliitiline süsteem on niimoodi üles ehitatud, et sisuliselt jah, Reformierakond võibki öelda, et aga mulle ei meeldi see sõnakasutus ja mulle ei meeldi see ka. They have the leverage, neil on see õigus seda teha, absoluutselt. Olukorrast riigis saates need saatejuhid arutasid selle, et neile väga meeldib see, et Tartus on nagu väga sellised aupaklikud ja väga toredad inimesed, kes juhivad linna koos ja koos teevad intervjuud ja nüüd suudavad veel koos ka siis sellist asja teha, et ongi, et üks võtab linnapea, teine võtab selle ja et see on küll huvitav, kuidas nagu erinevalt me näeme kõik seda situatsiooni tegelikult. I guess so. Nii, mis sa veel siis, mille eest sa siis veel punkte meil said siin? Ma sain üllataval kombel, ma sain punktid, me saime mõlemad punktid Ulmas Klaasiga, kes sai 1485 häält, sina pakkusid talle siin 15 häält rohkem. Ja 5485. Jah, sina pakkusid talle 5500, mina pakkusin 6000 ja see jääb veel veanumbri sisse, nii et mõlemad saime punkti. Malle Pärnaga sain mina punkti, ma pakkusin, et ta saab 600 häält ja ta sai 634. Sina pakkusid talle nõksala 2000. See oli täielik karaul, tunnistan ausalt. Ja siis Tanel Kiik oli see, kes tõi meile mõlemale punkti. Ta sai 1739 häält, mina pakkusin 1871 ja sina 2043. Ja siis viimane punkt, mis tuleb ainult mulle, on Aivo Petersoni pealt, kes sai 820 häält, sina pakkusid talle 300, mina pakkusin talle tonn, nii et sealt tuli punkt mulle. Ja Mihhail Kõrvarti eest me ei saanud keegi punkti, sellepärast me üle hindasime ta rõvedalt, sina pakkusid 40 kilo, mina 35 kilo, tegelikult ta sai 26,5 kilo. Reinsaluga ei saanud me kumbki punkti, sest me mõlemad jälle natuke üle hindasime teda. Ta sai 2302 häält, mis ei ole küll vähe, aga me pakkusime rohkem. Lavly Perling oli kindlasti üks suur võitja parempoolsete juht, kes sai 3155 häält. Et see on ikka tegelikult massive. Meie pakkusime vähem. Martin Helme 1258 häält, võiks öelda ka massive pask. Et ma ei tea, vahepeal naljakas mõelda, et kuradi Chris Kärner sai rohkem kui Martin Helme. Jah, sellepärast, või mis sellepärast, et see on uskumatu, milline fail oli nendel valimistel EKRE. Ja Martin Helme, mis oli minu jaoks väga suur üllatus, oli see, et Martin Helme oli valmis tunnistama, et see oli pereheitmise draama tagajärg. Ta nagu ütles, et me alahindasime seda. Siis mul oli nagu see, et kas tõesti suudab see inimene adekvaatselt anda hinnanguid, miks neil valimistulemus väike oli. Ja siis hakkas tulema e-valimiste juttu ka ja siis oli nagu, okei, selge. Tuli ikka seega ära. Ja, kes on elanud kivi all või Kanadas, siis Martin Helme ütles 20. oktoobril, et kordame üle selle, mida oleme kogu aeg rääkinud. E-valimised on valimiste korraldaja poolt organiseeritud mastaapne pettus. Kui eelmistel valimistel kuhjeti Reformierakonna kandidaadi üle absoluutsete e-häälte kogustega, siis seekord said igasuguse loogika vastaselt hääli parempoolsed sotsid ja valimisliidud. Nagu Ameerikas öeldakse, pettus peab olema usutavuse piirides ja keegi ei usuks seekord, kui ref saaks pöörased e-hääli. Eriti olukorras, kus ligi pool elanikkonnast ei usalda e-valimisi. Me ei võitle ausat võitlust. Nagu ma ei ole sihukes pasa häda veel näinud, nagu ikka päris ammu, nagu täiesti uskumatu, kogu aeg taotakse seda refi ja Eesti 200 juttu on ja nüüd tehti see teistmoodi ära, et andsid parempoolsetele hääli ja ma ei tea Isamaale, nagu
What is the point of Isamaale ja parempoolsetele häälte andmise? Kas sellest ka nagu peale selle häälte segamise veel mingit pointi on või mingit loogikat? See on raisk, ma ei tea, see on see minu jaoks lihtsalt, see kõik on lihtsalt nii fucking cringe, et ma ei tea, mul kuidagi, mul vajuvad nii-öelda, kuidas ma ütlen, mul vajuvad nagu käed rüppe, sest et ma lihtsalt ei suuda. et kusjuures ma otsisin nüüd üles, Eesti Redditis oli selle e-valimiste kohta see EKRE narratiivi nagu üks postitus ja see on sitaks naljakas. Ma loen selle ette. See pettus, mille süvariik siin korraldas, on tõesti keerukas. Esiteks, Reformierakonnal lasti kõikjal põruda ja Eesti 200 muudeti üldse olematuks jõuks. Narvas sahkerdati võimule riigivastane Stalnuhhin. Haapsalus võeti sukleselt võim ja anti Isamaale. Keskerakond võitis Tallinnas hui teab mitmendat korda, aga ainu võimust otsustati nad seekord ilma jätta. Tartus lükati volikogu Isto ja nii edasi ja nii edasi. Ja see kõik selleks, et hoida ära see, et EKRE oma mõne üksiku mandaadiga ei saaks Tallinnas putuka välja niitma hakata. Jesus Christ. Et see on nagu, et see nagu väga hästi võtab kokku selle absurdsuse, et nagu see postitaja on geniaalne, et ta väga hästi oskas, et selles mõttes see oli nali, on ju. Et aga lihtsalt nagu aga see on täpselt see, mida EKRE üritab tegelikult öelda. Et e-valimised, et ref tahab ikkagi võimu saada, on ju. Ja siis järsku hakatakse mängima selle peale, et minnakse parempoolsetega kokku, mis nagu andke mulle andeks, aga parempoolsed ja Reformierakond, neil on tegelikult nagu väga erinev lähenemine nagu majandusele. Selles mõttes, et sotsiaalküsimustes on ikkagi Reformierakond pigem nagu vasakul, aga samal ajal on parempoolsed on nagu anarhokapitalistlik erakond who doesn't care about poor people at all. Et need on nagu täiesti, ühesõnaga, see on idiotism täiesti nagu. On, ja ma kuulasin täna seda Räägime asjast saadet ka ja siis nad rääkisid ka Martin jälle rääkisid jälle sellest, kuidas neil on mingi 70 kuradi kaebust tehtud ja mingi 2-3 tükki on võetud kuradi ma lihtsalt vaatamiseks, aga et nagu nad lihtsalt käivad ja kaebavad need e-valimiste peale, aga see on kurb, see on hale ja te olete sitahädad täielikult, siukised sitahädad, aga aasta sitahäda, vaata, siin on täitsa variant praegu, ma mõtlen, siin on see variant olemas. Aga EKRE et ma tahtsin veel, mul läks meelest ära pohhui. Never mind! Vabandust. Aga kui me enne ütlesime, et valimisliidud oli ESA, teine oli Keskerakond Eestis, 3. oli Isamaa, 4. oli Reformierakond, kes sai ainult 10% by the way, siis 5. oli Sotsid, kes sai 9,9%. Et crazy ass nagu tõus, pool tõusu selles mõttes võrreldes 4 aasta tagusega. Ja siis oligi 6. kohal, või siis 5. erakond oli EKRE, kes sai 8,2%. 8,2% said need shitahädad ja crazy parempoolsed said 4,7%, erakond Eesti 200 1,7 ja ma tahan korra rääkida hästi kiiresti Eesti 200-st. Et siin oli uudis sellest, kuidas kulutati nende peale siis 200 000 eurot Eesti 200 siis valimiskampaania peale ja siis ja siin ongi siis Eesti Ekspress. Eesti 200 tegi võimsa valimiskampaania, aga sai lugematu arvu töötundide ja 570 000 euro eest 3 voliniku kohta Tartus. 570 000 euro eest 3 kohta. Kõige suurema annetuse tegi muide Joakim Helenius Hendrik Terrasele. Ja siis ta oligi, et Helenius ütles, et kui ta saab korraliku häältesaagi, on see talle tuleviku jaoks väga hea. Ja teate palju sai Hendrik Terras Joakim Heleniuselt või? 51 000 eurot. 51 000 eurot. Ja mis Hendrik Terras selle ees sai? 319 häält. 51 000 euro eest. Crazy. Vaata, Helenius on leidnud mingi laheda sellise nagu Wonderboy, kellele nagu toppida raha igasse auku ja see lihtsalt nagu põletab seda nagu, et see on crazy ass nagu. Siin on Eesti 200 nagu see erakonna silt mängib ka rolli, et ma kogu aususes mina täiesti siiralt tunnen seda, et sellel inimesel
on poliitikukarjäär, suurem poliitikukarjäär veel ees, aga selle jaoks peab ta sellest erakonnast lahkuma. Aus. Selle vastu ma ei vaidle. Ja kui me siit läheme edasi ilusasti, siis peales Eesti 200 on siis Koos, mis sai 0,8% häältest. 0,8 ütlesid või? 0,8, jah. Okei, no ootame roheliste protsendiga ära, vaatame, kuidas ikka. on. Erakond Koos sai 0,8. Jah, ehk siis 4462 häält. Üksikkandidaadid said siis kokku 0,5%, see on 3120 häält. Eesti rahvused konservatiivid, kes läksid suure urraaga EKRE-st minema, näitasid näppe ja tegid igast trikke ja said 0,4%, 2493 häält. Mina arvan, et Erk ei jõua vist ärgatagi, ma arvan, ta on juba surnud. Ma ei kujuta ette, nagu, mis oleks see motivatsioon, et seda edasi teha. No Riigikogu valimised ka veel. Arvad, 0,4% pealt, sul ei ole inimesi, sul ei ole mitte midagi, sul ei ole seal. No, kõik on ära jooksnud. Kuule, kui rohelised eksisteerivad? Ja Eesti rohelised said eelmine kord 6300 häält ja 1,1% ja me siis irvitasime, kuidas nad on juba omadega fucked up ja nad istuvad 1,1% peal juba viimased 10 aastat. Eestimaa rohelised said 1228 häält ja 0,2% häältest. Ja kui me valimistimmeritest, siis nagu panime siin Evelin Sepale panime hääle, sest Evelin Sepp on ikkagi tuntud poliitik aga me ei uskunud väga palju. Märdu pani 245 ja Aindu pani 300 ja tegelikult sai Evka sai 144 häält. Palun lõpetage see roheliste pull ära. Nobody wants you, nobody loves you. Nagu miks te kulutate nagu oma aega, raha ja mille peale nagu Evelin Sepp on harjunud hüppama ühest erakonnast teise, no võtku leidku endale uus väljend, no see ei ole see, pange kinni see. Või pääsku Koos, mingu kuhu iganes, et selles mõttes, et see on väga hea. Ja Vabaerakond Aru pähe sai 0,1%, et selles mõttes, et Aru pähel ei olnud üldse väga palju sitem tulemus kui Eestimaa rohelistel. Mingi 300 häält, midagi taolist. Nagu kulge, nagu naljaninad olete lihtsalt rohelised. See on tegelikult nagu veits piinlik, jah. Piinlik. Aga mis ei ole piinlik on see, et tahan veel Krisist rääkida, on see, et Jaak Madisson tegi 21. oktoobril postituse siis Facebooki, kirjutas, et kuigi mulle Tallinn meeldib Tartusse rohkem, siis Tartust meeldib, aga Kris Kärner, olgem ausad, otsekohane linnavolinik, kelle võllanaljade peale vanad olijad saavad hirmukrambid, lisaks on mehel selgroogu. Et Jaak Madisson, et Kris leidis tähendab siis nagu Jaak Madissonis endale siis nagu ma ei tea, siis poolehoidja, et tore. Noh, maailmavaated on ka, mulle, nii palju kui ma olen aru saanud, maailmavaated on ka sarnased, et siin pole midagi imestada. Aga on ka negatiivseid asju tegelikult, et kui siin tegelikult see Isto võllanaljadega tegi ja sotsid seina äärde ja pumpüssiga pähe, kui midagi sellist ütles, et siis kuklasse, et me saime aru, et see on nali tegelikult, jah, ta oli väga ebaõnnestunud nali, eks ole, aga Istol on vaata selline asi, et tal on järgijad ja jälgijad, just, jah. Kes tegelevad rumalustega ja need rumalused ei ole ainult lihtsalt mingi trollimine, et kirjutas Isto valimisnumbrit postituste alla või tehes mingit sellist asja, vaid need käituvad ka tegelikult väga inetult teiste inimestega. Näiteks heterokringel ehk siis Anette Mäletjärv tegi Instagrami postituse ja kirjutas nii. Kärner Kris võib öelda, et tema tegi lihtsalt nalja, aga fakt on see, et tema fännid võtsid seda tõsiselt ja levitavad seda TikTokis ja võib-olla ka mujalgi. Edasi ning süüdimatult tõhutavat vaenu. 3. screenshot on Kärneri enda video alt, kus ta ka likeib enda kohta tehtud meeme, kiites edasi heaks fännide levitavat homofoobiat. Et see on see postitus on meil siin all YouTube'is. Siis ongi, et tal endale suva on ju, aga ja siis siin on näiteks, ongi siis heterokringel ja siis sõbrannaga siia pildi peal, kus on kirjutanud aitäh kõigile 536 valijale, tänu kellele sain ma Tallinna linnavolikokku, on ju. Ta sai siis sotsides volikokku. Ja Romme kirjutas talle pumppüssiga seina äärde ja maha lasta. Et Anette siis küsis ta käest, et tere Rommi, kas sul on päriselt kavatsus mind seina äärde asetada pumppüssiga maha lasta, sellisel juhul teen politseisse pöördumise tahviparduse kohta või oled enda arust lihtsalt vaimukas ja üritad nalja teha. Ja see on järgmine screenshot Sõlv 7 või SQ6 7. Isto rääkis tõtt, seina äärde ja
Anette küsib, et mis sa selle all mõtled, mida sa seina ääres teha soovid? Siis mingi järgmine vend kirjutas, pump püssiga kuklasse ja siis S6LV7 kirjutas Isto kuulsad sõnad, sotsid seina äärde ritta ja kuklasse. Et nii ei tohiks teha ja ma ei tea nüüd, kas Chris on selle peale mõelnud ja kas ta nagu on ka tegelikult rääkinud oma streamis oma jälgijatega sellest, et ärme nii tee pigem, et see mõjutab iga kord nüüd ka teda, kui sellised asjad lendavad. Just, mis puudutab tema nagu tulevikku, nagu poliittulevikku, kui ta tahab endale poliitilist tulevikku, siis see on tegelikult ikkagi probleem, kui sinu valijad või kui sinu fännid selliseid asju teevad. Et noh, siin ongi nagu see probleem, et nii ebameeldiv, kui see ka ei ole, siis sisuloojatel on alati, noh, mina olen nagu sealhulgas, eks ole, mina olen muidugi kultiveerinud endale nagu sellised järgid, kes on allikakriitilised ja ei ole emotsionaalsed, aga ka ikka on ette tulnud, et ma olen ka pidanud ühele kunagisele avalikule tegelasele, kes on mu tuttav, seletama, et kas ma päriselt ütlesin tema elukaaslase kohta, et ta debiilik on, ei öelnud. Aga põhimõtteliselt, et sisuloojatel on nagu see probleem, et sa tegelikult ei saa öelda seda, et sina ei vastuta oma järgede tegude eest. Ma olen nõus, mingi hetkeni sa nagu ei vastuta, ma saan sellest aru, et jah, kui keegi võtab nüüd päriselt pumppüssi ja läheb kedagi tulistama, siis nagu Chris Kärnerit ei saa nagu selle pärast vangi panna ja ei tulekski vangi panna. Aga point on selles, et sina tegid selle nalja ja selle tulemusena sa normaliseerisid selliste naljade tegemist, mis ühel hetkel ei olnud enam eristatavad, kas see on nali või ei ole nali. Ja see nagu tõstab seda nii-öelda seda poliitvägivalla temperatuuri. Et ma kuulasin ära terve saate Istoga, kui ta käis Eesti ESO podcastis. Ja mind täitsa nagu üllatas, et tegelikult 100% on oma vaadetelt, ma ütleks, liberaalne inimene. Et selles mõttes ta ütleb asju, millega mina olen täiesti nõus. Näiteks seda, et kellegi sugu või nahavärv ei tohiks absoluutselt määrata seda, mida inimene teha tohib elus või mida ta ei tohi teha. Et naistel peab olema ka võimalus osaleda, noh, kus iganes, mis tööl, riigi juhtimises, kus iganes. Aga, ja siis ta ütles seda, et aga kui mees tahab endale sellist nagu koduhoidjat, eks ole, siis me ei saa seda ka hukka mõista. Ja ma olen nõus sellega, absoluutselt, sest et ma olen liberaal. Kui keegi tahab elada traditsioonilises peremudelis, kuna ma olen liberaal, siis muidugi, absoluutselt, kui nad tahavad, kui kõik osapoolt sellega nõus on, laske käia, muidugi, see ei ole minu asi seda hukka mõista. Aga mulle natukene ei meeldi see suhtumine, mis nagu mul on see tunne, et noh, kui ma teen mingi nalja, siis noh, see on ainult nali, aga see võib olla mõne inimeseks väga serge nagu mõjuda koeravilena, mis on nagu see, et noh, tegelikult normaliseerime seda, noh, et sotsid seina äärde, et nagu, aga tegelikult ka nagu sotsid seina äärde. Et ta ikkagi sellele aitab nagu kaasa, eriti kui me räägime seda, et on inimesi, kes ei mõista konteksti, nad ei saa aru, et see nali on, eks ole. Et me võime nagu siin kahekesti sinuga nagu öelda, et no jah, see oli, ta nimetab seda mustaks huumoriks. Sure, muidugi me võime alati küsida, aga kas see tegelikult oli must huumor on ja kõik see. Aga ja tegelikult kui ma selle jutuga tahtsin jõuda on nagu see, et meil räägitakse hästi palju sellest, et mismoodi meie see poliitiline kultuur on kuidagi nagu hapuks läinud. Kuidagi nagu öeldakse sitasti üksteisele nagu avalikus ruumis ja kuidagi no see asi on nagu käest ära neid öeldakse, et nagu noh, EKRE teeb seda ja EKRE teeb seda rohkem kui nii teine erakond, eks ole. Aga see on üldiselt tõusnud kõikidel erakondadel, selline üksteise suunas lahmimine on nagu kuidagi jube nagu tavapäraseks muutunud. Ja selle tulemus või nagu see on selle tulemus, et kunagi ei olnud võimalik, kunagi sellist asja päriselt ei olnud, jaa, ma olen nõus. Aga siis sai hakata internetis üksteise pihta anonüümselt ja poliitikute suunas anonüümselt sitta täiega loopima nagu. Ja see oli suhteliselt, noh, see Delfi kommentaarium oli kõige parem näide, eks ole. Ja see normaliseerus, seal nagu käidi sõimamas, noh, tänapäeval ka, ma lähen loen Delfis kommentaare, sa tead väga täpselt, mida sa otsima lähed. Ja siis mingil hetkel läks see ka mujale sotsiaalmeediasse, kus kohas ei olnud enam seda anonüümsust nii väga, aga ikkagi see oli see, et noh, mingi müür on vahel, see on ainult tekst on ju, ja inimesed ka nüüd Facebookis täitsa oma nimelt ju sõimavad ju poliitikuid ja kõiki teisi. Ja see on nii väga normaliseerunud, et see on aja küsimus, kuni see kandub ülesse ka lihtsalt näost näkku suhtlemisse või siis nagu avaliku suhtlusesse. Ja ta ongi seda teinud tänu sellele.
ja sellele, ehk siis põhimõtteliselt selline internetis üksteise sõimamine ongi kandunud meie poliitellu nagu täitsa nagu sisse päriselt. Ja sellele asjale otsa vaadates peakski nagu vaatama sellele, et noh, seinaäärde ja püssiga kuklasse, et noh, see sisuliselt, see on veits nagu oht on selleks samaks asjaks, poliitvägivallaks on see väga suur oht. Kuigi mul on tunne, et peale Charlie Kirki surma, ma arvan, et Isto võib-olla sellist nalja päriselt ikkagi teinud ei oleks. Et see on nagu oluline. Ja see juhtis ka tähelepanu sellele, et ka meil on poliitvägivald, verbaalne eksisteerib, mis võib olla tulevikust nagu kutsub esile nagu probleemi, nagu reaalse probleemi. Ja ma leian, et selle ühiskondliku arutelu ja selle debati toimumine on tegelikult vajalik. Ja minu nagu see mõte on see, et huvitav, kuidas nüüd tegelikult Chris edasi käitub selles situatsioonis, et ma nüüd täpselt, ma ei ole, mõtleme, et striimi ei ole vaadanud, et ma ei tea, mis tal nüüd nagu otsused on nagu tehtud, et kas ta läheb siis sinna istuma sinna akna alla pingiga või mis see on, sest mingi hetk ta igatahes ütles, et ta nagu sellist asja ei soovi teha, on ju. Minu peas käis aga jällegi see, et palka saab ju. Jah, see on väike raha, et kui sul on antud 1600 häält, eks ole, et tegelikult, et siis sa võiksid just minna ja istuda seal kõrval ja nähagi see, mis seal toimub seal sees, sa õpid kogu seda süsteemi paremini nagu aru saama, kellega tuleb suhelda, kuidas tuleb mingid asjad, millele vastub, kuna hetkel Isto ei tea tegelikult, kuidas see asi seal käib, on ju, poliitikuna ta on ju tegelikult ruki, eks ole, et mine istu täpselt ära need 4 aastat seal. Ja vaatagi, kuidas see asi toimub seal ja saadki aru nagu kogu sellest süsteemist. On ja siis tulevikus sul on juba palju tugevam pagas siis nagu kaasa võtta, positiivne pagas, et sa oled juba olnud selle linna võimu juures. Aga see, mis ma mõtlen, kuidas ta nagu käituma peaks teistmoodi, kuidas ta nagu meelelahutane käituma peaks, et see ühtepidi on nagu see, et inimesed armastavad Istot sellisena, nagu ta on. Teistpidi, ta nüüd on näinud, et ikkagi päris nii ei ole niimoodi, et sa ütled nagu ükskõik mille kohta, ükskõik mida on. Või vastupidi, nüüd ta on saanud endale kindluse selle kohta, et ma võingi ükskõik mida öelda, ükskõik kuna, sellepärast, et näed, ma võin isegi seda öelda ja ma fucking saan Eesti top tulemuse, top 20 tulemuse või mis number ta seal oli. Mis sa mõtled sellest? No, minu üldine 23. tulemuse sai, jah. Et minu üldine seisukoht on ikkagi tegelikult see, et mina leian, et ma olen nõus sinuga, jaa, et mina arvan seda, et see on tal suurepärane võimalus, sest et tegelikult see on minu poolne nagu selline spekulatsioon, eks ole, et Tõnis Lukas ja Chris Kärner ei ole loodud ühte ruumi. Et Lukasele see Kärner ei meeldi. Fucking obvious as fuck. Ja Urmas Reinsalu, ma arvan, näeb Chris Kärnerit kui nagu asset. Ta on peibutuspart. In a grand scheme ta ei hooli, aga kurat, sealt võib hääli tulla ja see võib nagu kasulik olla. Et mõnes mõttes tahab nagu ära kasutada ja ma ei tea, see poliitikas peibutuspartide puhul nagu selles mõttes, et ühesõnaga, et Chris, kui sulle pakutakse nagu ikkagi kohta nüüd Isamaas, siis ja peibutuspart ole, siis kauple endale midagi. Sa saad selle tõenäoliselt. Aga seal on nagu, minu seisukoht on küll see, jah, et kui ta tahab poliitikas kaasa lüüa ja tegelikult tal on, sealt võib tulla kõvasti hääli, ta sai väga palju hääli ja need olid Tartu hääled. Ja seal said hääletada 16-aastased, 2 aasta pärast nad on 18, kui kuupäevad klapivad muidugi. Aga seal on nagu see point küll, et sealt võib ikka fucking rock and roll hääled tulla. Ja et isikumandaati ma ei näe, sest et ühel hetkel on nagu see, tal on nagu klaaslagi ees, mis on nagu see, et kui palju tal tegelikult nagu fänne on, eks ole. Aga minu soovitus on küll see, et ta peaks kindlasti osa võtma, ta peaks nägema, kuidas seda poliitikat linnavalitsuse tasandil tehakse. Ja sõpru leidma ka kindlasti. Jep. Et lihtsalt näha kompromissi tegemise oskusi, mis on minu arvates väga vajalik asi, mida ta peaks õppima. Kuidas teha kompromisse, kuidas käivad läbirääkimised, ma leian, et see on talle väga hea kool ja ühtlasi
and I fucking mean this, sealt õpiks ta ka tõenäoliselt seda, kuidas olla parketikõlbulikum. Ja kui ta on parketikõlbulik, siis ei ole mitte mingisugust probleemi, miks Isamaa ei võiks talle öelda, et tule nüüd. Aga kui ta on nagu edasi problemaatiline, siis ma arvan seda, et Isamaa reitingu suunas, kui see reiting on samasugune nagu nad on, siis nad võivad näha, et Chris Kärner on rohkem valu, kui meile midagi, kui see seda väärt on ja ta ukse taha ka jätta. Et see on selline, et tahaks, nagu ütles Lukas, Lukas soovitas tal haridusteed jätkata. Et muidu hea soovitus, aga kui Chris ei taha haridusteed niimoodi jätkata, siis üks viis haridusteed jätkata on õppida, kuidas poliitikat tehakse. Aus. Aga jah, see tapmisähvarduste asi on üldiselt vist üsna normaalne siin, mis on nagu kohutav asi, mida öelda, on ju. Et ka Sandra Laur rääkis seda, et siis kui klaasiga värk oli, et siis et helistati teile ka Isamaa kontorist öeldi, et teeme ikkagi klaasiga diili, küsib siis intervjuu mees. Ja siis mõistab, mina tegin väga üheti mõistetavaks enda seisukohad. Miks ma toetan seda, et me Reformierakonna siin kõrvaldame? Minu ideaalne võimuliit ei näe ette Reformierakonda ka riigis. Ma olen edasikriitiline. Ma olen pettunud ja saan aru, et inimesed on pettunud, sest seda väljendatakse mulle väga selgelt. Täna juba 4 tapmisähvardusega. Kes on helistanud ja teinud teile tapmisähvardusi? Ja Sandra vastab, tapmisähvardusi on kirjutatud Facebookis, Messengeris, sotsiaalmeedias tunnevad inimesed ennast ikka natuke mugavamalt. Inimesed, kelle nii-öelda sõbra kutsud on Facebookis vastu võtud, on ka helistanud. Hetkel ma väga valin, kelle kõnele vastu on. Aga ühest küljest mina pean nüüd õigustama kellegi teisi otsuseid, mis mulle ei sobi. Et ta ütles ka, et ta siiamaani veel kasutab lihtsalt blokki, et ta nagu ei ole pannud mingit seda Google selle suure kella külge on. Aga kui päriselt on tapmisähvardus, mina ikkagi arvan, et see võiks panna suure kella külge või need mingid avaldused ära teha, et mitte lihtsalt blokeerida. Sellist asja ei tohiks olla ju. No, jah. Ma olen sellega nõus, tapmisähvardusi teevad vääritid. Just. Ei tea, on meil veel midagi rääkida Timmerite koha pealt? Ma arvan, et valimiste koha pealt ei ole. Ma arvan, et siin läks, kui ära mainida, siis ära mainida Kalle Grünthali tulemus, mis on see, et Kalle Grünthal sai eelmistel valimistel 234 häält ja mina arvasin, et ta saab 200, mina arvasin, et tal on väga lojaalsed nagu fännid Kalle Grünthalil. Andy oli, et nagu tal nii lojaalsed ei ole ja pakkus, et ta saab 111 häält. Ja Kalle kuradi sai 44 häält. 44 häält. Täiesti perses. Ja vaat see oli, ma ütlen ausalt, see üllatas mind peaaegu sama palju kui Isto. Et see on selline moment, et what the fuck, kas Kalle Grünthal on päriselt nagu sellises seisus. Aga ma arvan, et ikkagi see kütuse jama ja see kuradi Haapsalus armukesega käimine, et käisin valijatega kohtumas seal, kus ma tegelikult ei kandideeri ja puhtjuhuslikult American Beauty Car Show'l, et lihtsalt rahvas mõtles, et ongi mingi mölakas ja ei hääletanud. Aga ma praegu vaatan seda nimekirja siin järjest, aga kus plaan B on? Ma lugesin ette kõik parempoolsed Eesti 200 koos, üksikkandidaadid Erk, Rohelised, Arupähe, miks ma ei näe siin plaan B-d? Sest plaan B sai ka ju tegelikult hääli mõnes kohas päris palju isegi. Plaan B ei ole erakond, vaid valimisliit. Ahah, ta läks valimisliidu alla. Selge. No näete siis. Neil ei ole piisavalt palju liikmeid, et ennast erakonnana õpin iga päeva. Kas me ütlesime Andro Roosi kohta ka, et sina panid 250 häält, mina panin talle 1432, jah, ma olen rumal. Ja tegelikult ta sai 399, mis on ka ikkagi liiga palju, on ju. Ja, aga see näitab seda, et Eesti valija ikkagi ei ole nii loll. Jah. Aus tähelepanek. Ja Jürgen Ligi ka, et kui ikkagi see üle 2000 pakkusin mina ja sina natuke alla 2000 ja tegelikult see Jürgen Ligi sai 888 häält, et ei ole valija loll ka selle koha pealt ja Madissoni panime ka täie lauluga üle, et sellest ei ole midagi rääkida. Meie kõige suurem kadu ongi see, kus me Madissoni uskusime, sina 8,5 ja mina 4 ja natuke peale 1000. Tegelikult sai alla 1000, eks 943 häält. Jah. Et tegelikult meil ju lõppkokkuvõttes oligi, me andsime sinuga, mina andsin 76 000 häält kokku, sina andsid 72, aga tegelikult terve see meie väljavaritud nimekiri sai 56 000 häält. Et me panime ikka 20 000 häält üle. Siia sinna tead, 20 000, see ei ole midagi. Ma sattusin postituse peale sükene
härrasmeest nagu Imre Vähi, kes mul on jah, et selles mõttes, et ta mul Facebookis sõber ja kunagi nagu suhtlesin rohkem ja tema oli kunagi EKRE mees, nüüd ta siis on Keskerakonnas ja tal ei läinud ka nii hästi, eelmine kord oli volikogus, see kord ei saanud. Ja siis ta rääkis seal ka natukene võib-olla Sandra Lauri ja Isto% poole pöörates pilguga, et see on nii, et nad ikka üsna hirmus on vaata, kuidas ikkagi nüüd mõttega järgmine kord tulevadki, kõik on sisuloojad seal ja et kuidas tehakse poliitikat ja värki-särki ikka ja ütles, et tegelikult ikka peaks olema inimesed, kes ikka poliitikast midagi jagavad ja siis ma nagu, vahepeal sa kuulud inimestest ja mõtled, et okei, et ma austan sinu mõtet, on ju, aga see, kuidas tema volikokku sai, oli selles, et ta oli lihtsalt, ta oli eelnevalt oli kulturist. Ja siis praegu nagu tõstab nagu selle teema üles, et sisuloojad saavad, et kuidas inimesel kaob see võib-olla see mingisugune pilk ära, et kõik me oleme kuskilt tulnud, kui me ei ole nagu sündinud poliitikud või selles mõttes terve elu poliitikas sees olnud, on ju. Et mina ei tahaks vähendada tegelikult neid igasuguseid sotsiaalmeedia staare ja sisuloojaid ja värki-särki ja kes teab, need võivadki olla meie tulevik ja laske noortel tulla ja õppida ja olla, et selle koha pealt ka, et nagu meie Eesti riik oleks nagu hullult valmis ja nagu maailma parimas kohas tänu nendele terve elu poliitikud olevatele, et see nagu ka ei vasta päris tõele, et mul nagu see kuidagi see noorte vastasus mind tegelikult ikkagi ärritab päris palju, sest mina ütlen, et muidugi noored, tulge, olge, et nojah, see on see kuradi, et sisulooja on ka mingi asi, millega inimene on tegelenud, et aga see, et sa oled sisulooja ei anna hinnangut või ei nagu, et milline inimene sa oled või mis haridus sul on, et see on ju ka tegelikult ju kõik ju seal eemal, et Desiree Mumm on väga hea näide. Just täpselt Desiree Mumm. Et tal on kuradi magistrikraad ja kuradi ta on tark inimene ja ta on sisulooja. So what? Et need on kaks väga nagu erinevat asja, eks ole, üks on tema töö, teine on see, mis ta sisuloojana teeb. Aga ma ei kujuta ette, kui pööraseks lähevad inimesed siis, kui me jõuame nagu aastate pärast sinna punkti, kus kohas on inimesed tahavad minna poliitikasse, kellel on olnud mingil eluhetkel OnlyFans, et ma ei kujuta ette, mis veel siis pihta hakkab. True. Aus. See on päris lahe tegelikult. Ma ootan seda aega. Selles mõttes lahe, et ma nagu väga ootan seda aega, kui keegi tuleb OnlyFansist ja poliitikasse ja lööb oma dissipiltidega lihtsalt Eesti rahva pahviks. Jah, ma küll ei pidanud silmas, et ta valimistel seda materjali kasutab, aga ei, need hakkavad ringlema selles mõttes. Aga need ringlema hakkavad kindlasti, jah. Aga ma arvan, et nüüd selles mõttes valimiste teemal jätkame, aga läheme sellest valimistimmeritest natukene eemale ja räägime Andreas Jäägeri lemmikteemast, milleks on inimesed, kes saavad valimistel 0 häält. Et Õhtuleht kirjutab sellest, et kohalikel valimistel kandideerinud 9665 inimest, nendest 71 ei saanud ainsatki häält. Ja siin on niimoodi, et naera pihku, et kuidas te seda teate, et mul oli 0 häält, küsib Viljandimaal Mulgi vallas EKRE koosseisus kandideerinud Heino Univer ajakirjanikult, kes tema valimistulemusele kommentaari palub. Kui pensionieas Univer kuuleb, et tulemus on avalikult nähtav valimiste netilehel, siis on ta endiselt umbusklik. See on teil väga huvitav lähenemine asjale. Mida sa muud ikka vastad, et ei, crazy. See on teil väga huvitav lähenemine. Kus te teate, vaata, ta ei usalda seda süvariikaga midagi. Kus te teate, et te su nulli said? Ma arvan, et ta ei olnud üldse kurdi. Vaata, nagu osad meie omadki, siin meie kuulujad, valimised.ee, halloo, sükene asi on olemas. Ja siis ongi see, et see on huvitav lähenemine teile, et mulle meeldib nagu see, et inimene on tõsised hämmingus, et vau, ajakirjanik, sai info otsa allikast. Vau. Ja kõik. Crazy. Temasuguseid ainsagi hääleta jäänud kandidaate on Eestis kokku 71, neist 21 EKRE-st, 13 Keskerakonnast, teistest erakondadest ja valimisliitudest alla 10. Sisuliselt tähendab see, et need 71 inimese poolt ei andnud nad ise ega ka nende lähedased. Viljandi linnas Keskerakonna koosseisus kandideerides samuti nullile jäänud Lembit Reinem ei ole oma nulliringi põhjuste lahkamisele üleliia jutukas. Olgu peale! Mul pole seda vaja, ütles mees ja lõpetas telefonikõne. Küsimus on, mida ei ole vaja? Hääli või? Hääli ei ole vaja, jah. Te saite 0 häält. Olgu peale. Mul ei ole seda vaja.
ei noh, ilmselgelt ta ikkagi ütles selle kohta, et tal ei ole selle teemaga vaja tegeleda, tal on nagu jah, kurb. Ja siis Tartu valimisliidu plaan B nimekirjas kandideerinud ja nullile jäänud Märt Tiisk on aga avameelsem. Tööd oli nii palju, et ma ei jõudnudki valimistele, ütleb elektrikuna töötav mees. Samal ajal on taustal kuulda elektritrelliga töötamist. Aga pere ja lähedased, ma teistele ei öelnudki, et ma kandideerin. No, hard to believe. No mina tahaks küll nagu julgelt välja öelda, et need 71 inimest, kes nagu isegi endal häält teadnud, on ikka puhta purulollid, et nahku te üldse ronite sinna kuradi valimisnimekirja ja siin ütleb 21 on EKRE-st, et sorry, ma ei ole üllatunud. Ma ei ole üllatunud, et 21 inimest nendest on EKRE-st, kes endale häält teadnud. Aga nahku te ronite sinna. Või siis teeme näo, et see elektrika ongi tubli mees, et ta nagu tegi tööd ja värki-särki, aga ta ei öelnudki. Nahku sa ronid sinna üldse, kui sa isegi nagu ei anna sellest oma perelegi teada. See on veider. Nagu. Ja võt, see on veider. Aga kui sa küsid, et nahku te ronite, siis nad tahavad kohalikus elus kaasa lüüa. Aga neil ei ole... Aga kui nad ise... jah, ma jään selle juurde, kui sa ise ka endasse ei usu. Mina ütlen selle, kui ise ka endasse ei usu, et endale häält anda, siis... Jaa, aga võib-olla inimesel on põhimõte, et ma ei hääleta enda poolt, vaid ma hääletan enda nimekirja esinumbri poolt. No, ma jään selle juurde, et väga rumal on minna isegi mitte enda poolt hääleta, kui sa enda kandidatuuri pannud. Ära siis fucking pane enda kandidatuuri, vaid mine hääleta siis oma kuredi valiku poolt. Ma jään lihtsalt selle juurde, sa ei saa mind nagu praegu ära muuta sellega, et aga äkki ta mõtles, siin ongi üks vend unustas ära ja teine tegi tööd, et ma saan aru sellest, aga this is so stupid. See on minu arvamus. Okei, ei ole absoluutselt nõus, aga lähme siis edasi. Võtame ühe kommentaari, mis tuli meie saatele, mida Mihkel Surva, siis naiste IBA spetsialist, meil rääkisime tema sellest raamatust Naiste IBA käsiraamat ja siis ta kirjutas siin alla sellise kommentaari. Lõbus saade, poisid, you made some fair points, sulgudes osad neist vajavad kindlasti minupoolseid selgitusi. Kuigi päris pikalt ja häälekalt võtta sõna raamatu teemal, mida pole isegi sirvitud, on pisut libe tee. Siinkohal lihtsalt ütleks Mihklile ette, et meil on kuvatõmmisid raamatu sisus ka küll veel, et selles mõttes, et tegelikult me ikkagi natukene teame ka, mis seal raamatus kirjas on, et see ei ole lihtsalt see, et me, nagu ta ütleb, et siin on vist tegu rohkem kellegi teise arvustamisega pigem, et tegelikult nagu ei ole nii ja arvustusest läbi kõlavad mõtted on ikkagi sinu mõtted ja nagu selles mõttes me ikkagi see asi päris nii ka ei ole ühesõnaga. Mis puudutab rahvaraamatut, siis jah, tegemist oli tõepoolest lepingu rikkumisega, neil oli kohustus hoida teost lettidel vähemalt 3 kuud. Kui huvi andke märku, saada ühe eksemplari, saate aimu, mis projekt endast tegelikult kujutab. Jällegi, meil on kuvatõmmisid raamatu sisus ka olemas, et meil on nagu mingi kujutlus on olemas, aga kui sa endiselt tahad seda raamatut meile nii väga saata, siis kirjuta Võhkerite veebiadressile ja siis lepitakse sinuga kokku, kuhu sa võid raamatu saata. Meiliadressile, mitte veebiadressile. Ja. Aga esiteks ma tahaks Mihkli käest küsida, et kas ta räägib naistega ka niimoodi, et ütleb, et kuulge, läheb vanemate naiste näiteks seltskond, ütleb, no tere tüdrukud või nagu mul on nagu küsimus sellega, et miks sa ütled poisid meie kohta, et tegelikult nagu ma igaks juhuks ütlen Mihklile, et ma olen just 2 aastat vanem. Et see tundub mulle lihtsalt nagu veider, et ma lähen nüüd mingi ja lähen ütlen, minu jaoks on see probleem, kui ikkagi täiskasvanud mehed või ka naised tegelikult siis nagu vähendavad inimest ja ma ei räägi ainult endast, ma räägin üldse, see on põhiteema on ikkagi see, kui nagu keskialised mehed ja sellised tulevad, et tere tüdrukud ja vähendavad nagu naisi sellega, et tüdrukud, et ei ole, nad on naised. Et lihtsalt minust on nagu veider või saad mingi alfa alla või miks see poisid nagu näed, et täiskasvanud mehed ja nagu et see on natuke imelik, jah. See veits nõme. Jah, selle sa ütlesid ära, et arvustamisega, et tõepoolest, et kallis Mihkel, sina kirjutasid kõik selle, mis tegelikult Sille-Kadri ette luges oma TikTokis, enda Instagrami storydes, reelsides on ja lisaks kallis Mihkel, mine vaata Tavakodanikust naisterahva saadet, seda YouTube'i kanalit ja seal oli 3 tundi
tegi siis nagu striimi tavakodanikust naisterahvas ja luges põhimõtteliselt raamatu ette. Nii et tegelikult nagu seda tuleb järjest rohkem juurde ja mida rohkem sa räägid, et asjad on välja võetud, ei, see on nii õudne sitt lihtsalt, et me ei oleks seda elu sees arvanud, et see on nii õudne sitt. Ja sina ja Kris Kala käite ja kuradi seletate, et ärge kuradi raamatu järgi või see kaane järgi kuradi hinnake. See on hullem, see on nagu, mida sa nagu kujutasid ette, kui see raamatu nagu välja nagu ainult nagu, et raamatu kaas on selles mõttes parem kui raamatu sisu. Jaa, mida ta kujutab, et päriselt nagu tegi mingi laheda raamatu, et ongi mingi manifest mingi noortele meestele või see on pask. Ja keegi oleks võinud talle seda öelda nagu või, aga ei, vaata, mõnikord ikka see liigne enesekindlus on ikkagi nagu ülbuseks, et me oleme seda varem ka näinud, aga muide, mis puudutab rahvaraamatut, siis tegemist on tõepoolest lepingu rikkumisega. Tead, mul on siseinfot, Mihkel, mida sul ei ole ja mina sain aru, et sina tõlgendad seda, et see on lepingu rikkumisega. Tegelikult nagu see raamat, siis ka sina ei jäta kõige intelligentsem inimese muljet, on ju, aga by the way, Võhkarite patroonhäälingus 112, mille pealkiri oli Mallukas tegi seda jälle. Seal me rääkisime Mihkel Surva nõusoleku seaduse tõlgendusest pikalt ja laialt. Ja teate, postkast oli pärast oli umbes lihtsalt inimestest, nagu, kes kirjutasid ja ütlesid, et holy shit, this is crazy. Aga tuli ka üks eriti huvitav kiri. Nii. Rubriipne aga kiri. Hei, jätsin Patreoni alla kommentaari, aga kuulasin hommikul enne tööd, Mallukas tegi seda jälle osa, kus Mihkel Surva ja nõusoleku seadus ka teemaks tulid. Mis oli siis juba naljakas, sest olin suundumas sekspositiivi koolitusele, kelle nimi ka korraks läbi käis. Koolitus oli väikesele kogukonnale suunatud, mis oli osalejatele tasuta. Sellest maksis kohalik noortekeskus läbi projekti, et koolitada lapsevanemaid ja laste noortega töötavaid spetsialiste. Teemaks turvalised suhted ja nõusolek. Koolituse infot jagati vaid läbi e-kooli ja noortekeskuse Facebooki lehe. Ja me kõik me tundsime 11 ja siis saabus saali üks mulle võõras meesterahvas. Ei mõelnud rohkem, kuniks see sama mees soovis arutada nõusoleku seadust ja teada, kus maal see seadus üldse omadega on, et kas vastu võetud või kohe võetamas, ja ütles, et tema nimi on Mihkel. Mõtlesin, et see pole päris praegu. Mul oli telefon ka eemal kotis ja võtsin kõrval istuva sõbra telefoni ja guugeldasin siis, mis nägu Mihkel Surva on. Ja see oligi tema. Koolitaja vastas väga kenasti, et ta ei tea, kus seisus see seadus täpselt on ja et tegelikult on inimeste mured selles osas valiidsid ja seletas pikalt, mida ta arvab ja see arvamus oligi, et nõusolek on lai teema ja seda ei saa ühte mudelisse panna, nagu hetkel seal seaduses on ning tänane koolitus ka sellele ei keskendu. Küll aga ütles, et me koolituse teises pooles arutame nõusolekut eraldi ja detailsemalt, et ehk saab siis rääkida täpsemalt ja ta kuurib välja seaduse täpse seisu. Mihkel suutis seal siis veidi vastu pidada. Sest tema küsimustest ja reaktsioonidest oli aru saada, et ta väga piiti hoolivate ja hoidvate suhete osas ei jaga, väga laelause, ning ta lahkus esimesel jalasirutuspausil. Mulle jäi ka mulje, et arvas, et Kristina Pirk-Vellemaa on kuidagi selle seaduse taga või sellega otse seotud, sest ta oli väga pettunud minu meelest, kui koolitaja ütles, et pole täpselt kursis selle staatusest. Jään ootama, kas Mihkel sellest ka kuskil sotsiaalmeedias nüüd pasundab, sest oli veider ronida väikese kogukonna koolitusele mingi oma veidra agendaga. Võib-olla ta ka luges tuba ja lahkus seetõttu, aga sürr oli. Et ta on nagu nii kaugel läinud, et ta läheb mingisugustele fucking koolitustele rääkima inimestele, kes ei ole sellega seotud nõusoleku seadust. Ta on nagu mingi oraandal perses. Minge kuulake meie Patreoni. Minge kuulake meie seda Patreonit, Mallukas tegi seda jälle saadet, et seal nagu saate aru, nagu, millega Mihkel Surva tegeleb ja mida ta nagu arvab sellest ja kus ta nagu ei saa asjadest aru. Peale selle, et ta nagu ei saa aru, et raamat ei kõlba kuhugile, ta ei saa aru, et mitte millegi. Jah, ühesõnaga tema arusaam nõusoleku seadusest on ka väga vildakas, aga ma täiega loodan, et ta päriselt arvas seda, et Kristina Pirk-Vellemaa on selle seaduse taga kuidagi. Ma täiega loodan, et see on päris, sest et see oleks lihtsalt nii on karakter, see oleks nagu nii nagu sobiks sellesse karakterisse nii hästi, et ma olen sellega täiesti valmis. Aga kui ma nagu suunasin teid tavakodanikust naisterahva striimi vaatama seda 3 tunnist, kus Mihkel Surva raamatust räägiti, siis õnneks ta ei lugenud seal ette seda osa, mida mina tahtsin väga siin ette lugeda. Seega ma loen siis natukene siis Naiseiba käsiraamatust mõned leheküljed, sest ma arvan, et te saate aru, et see on väärt klassika põhimõtteliselt juba kirjandus. Nii,
algab siis peatükk 76. leheküljel niimoodi. See olid sina või? Kuidas sa julged minu ees peeretada? Sina, kes siis veel? Ja lase külma näoga teinegi toss sooja õhku kõhuõõnsusest tuppa. Sinna, kuhu see kuulub. NB, mehed on primitiivsed inimapid ja peerud on nagu koertel uriin. Territooriumi märgistamise vahend. Kaugele kostuv püksituul on tseremoniaalne kinnitusrituaal, mille edasilükkamine on suhtel ohtlik. Kohe, kui oled temaga esimest korda seksinud, peereta häbita häälekalt ühise teki all. Kui tunned, et tuleb ainult sosinal, siis pinguta lihaseid, et kõhugaasi saabumine toa atmosfääri oleks kindlasti uuele kallimale kuulda, ehk siis teeb puhksus peer, see kinnitab naise lõplikult sinu külge. Muidugi peab riitusele eelnev seks olema kvaliteetne, kuid kui soovid, et ta kunagi ei lahkuks, siis peer on ootamatu kirstordil, mis tsementeerib ta pikaks ajaks või lausa igaveseks sinu külge. Peeretamine ja kohene number 2 käik signaliseerivad ekstreemset enesekindlust. Ja kuigi mõni neiu krimsutab alguses nina, on ta su jultumusest vapustatud, nii uskumatu, kui see ka pole enesekindel. Peeretamine on naiste jaoks atraktiivne. Mitte haisev peer ise muidugi, vaid see pohhuistlik arrogants. See on vastupandamatu. Uskuge mind, ma ei mõtle seda välja. Kõik on praktikas turu peal järele proovitud. Hotelli foajee peldikusse kakile sörkivad ja valehäbis peeru kinni hoidvad tüübid on naiselikud luuserid. WC-s kraani jooksma jätvad ja junne tee peal paberisse püüdvad sellid on hukule määratud. Õige mees! Peeretab võimalikult varakult, siis kui häda peale tuleb. Mitte restorani lauas muidugi, ikka koduses olmes. Sa ei pea 24/7 mats olema, selle oleks risti vastupidine toime. Ühest konkreetsest gaasi väljutusest tegelikult täitsa piisab, et lüüa igaveseks. Endale otsa ette pitser. Kartmatu kangelane! Ta ei pelga minust ilma jääda, muljet avaldab, mõtleb naine. Rituaal peab mõistega olema sooritatud vankumatu enesekindlusega, kui punastama või kõhklema hakkad. Siis võid delikaatsel riitusel olla vastupidine hukatuslik efekt. Alfaisane peeretab haisu saatelt toast välja valehäbis väriseva hiiglasiku elevandi, kuhu lont pea peale esimest lehkavat orgaani tuult enam kunagi tagasi julge tulla. Ma ei taha rohkem lugeda. See on siis see kvaliteetne kirjandus, mida ta peab tõeliseks heaks. Siis on veel see, ta jätkab peeruga ja siis nagu see peatüki viimane lause on see. Kui sa temast hoolid, siis peereta kohe. Peereta, sest see eristab sind massist. Peereta, sest see rabab teda jalust. No jah. Ma arvan, et see on välja võetud kontekstist praegu. Ma arvan, et see on välja võetud kontekstist ja te arvustate arvustusi. Te ei ole seda raamatut ise lugenudki, te ei teagi, mis seal üldse on. See ära usalda, Kris Kalale väga meeldis see raamat, by the way, ma tuletan meelde. Ja, aga tegelikult sinna Mihkel Survale ka tegelikult on väga oluline asi minul öelda on see, et palun, et ära sa nagu vaatad meie kriitikale peale ja siis ütled, et mingid asjad on nagu seal nagu okeid, vajavad sinupoolset selgitust. Sa ei karda, et sa need võtad kontekstist välja või? Et kas need ei ole välja võetud kontekstist või kuidas sellega on? Mingid asjad, jah. Et tegelikult, mida ma tahan öelda on see, et kui sa kasutad oma vabanduseks seda, et mingi asi on kontekstist välja võetud, siis sa oled lihtsalt fucking idioot. Mis see kontekst siis on? Anna meile siis see full kontekst, kui sa seda nii oluliseks pead. Sest et sa järelikult sa pead seda nii oluliseks, sest et sa tood selle niimoodi välja. Et selles mõttes, et siin on nagu veits mõtlemisainet. Ikka pikaks. Lase paar peeru kodus ja mõtle ka. Tõmba tekk üle pea, ja. Aga selles mõttes, et kui ikkagi Mihklil on päriselt mingisugune asi, kus me tegime nagu liiga tegime või kuskil on päriselt kontekst välja võetud, nagu ma ütlesin, aga palun pane see fucking meili. Nagu, mul ei oleks mitte mingit probleemi, et ma saaksin tegelikult Mihkel Surva selles mõttes nagu kommentaari ka kuulda sellest, kus me siis tegime heana. Kus me tegime vea, head me teeme nagu nii kogu. Aga kus me selle vea tegime ja millega me siis nagu eksisime. Jah, aga ära väga pikalt kirjuta selles mõttes, et kirjuta nii, et oleks nagu lihtne lugeda. Ja kirjutada oleks lihtne lugeda, sest et me oleme näinud nüüd, Andres on lugenud sinu pikemalt kirjutatud asja, ei tule läbi. Et kirjuta lühemalt, nagu siuke konkreetne. Ja lase üks korralik peer kodus ka kirjutada. Ja siis tuleb lühemalt, tuleb tekst. Nii, ma arvan, et me nüüd oleme piisavalt riffinud selle mehe kallal. Ma arvan, et me võime järgmise Drama Queeni juurde ka minna.
Ja nüüd puhtjuhuslikult fucking kill me, Andy, aga suhkrusõda, nüüd te mõtlete, oh wow, mis suhkrusõda? Nagu vanasti vaata, osteti hästi palju suhkrut, et suhkur pidi kalliks minema. Ja. Kelrit täis. BSH võttis sihikule Coca-Cola ja Eesti tippsisuloojad. Nüüd on sõna võtnud Marju Karin. Teiste mõnitamine pole ka kasulik. Kill me. Tervise ja tarbimisharjumuste teema tõi taas tulis arutelu sotsiaalmeedias. Seekord sai kõik alguse Brigitte Susanne Hundi otsekoheses sõnavõtus, millest ta kritiseeris Coca-Cola brändi ja sisuloojaid, kes tema hinnangul ei kanna piisavat vastutust oma jälgijatele antavate sõnumite eest. How fucking ironic. Tema sõnul on vale, et sisuloojad Zevakin ja Valting on hakanud postitama fotosid, kus poseerivad Coca-Cola toodetega ning teevad neile reklaami. Ma lihtsalt tean seda, et on olemas kuskil paralleeluniversum, kus kohas see pakkumine tuli talle ja ta hea meelega tegi. Hunt heitis sisuloojatele ette, et nad ei täpsusta reklaamide puhul suhkrusisaldust. Need kaks härrat saavad seaduslikult raha selle eest, et nad seda jooki joovad. Kõik on okei. Aga kas nad disclaimisid, et 25 grammi suhkrut päevas on maksimum, et see jook ei anna organismile midagi, kahtlen. Kusjuures väide, et see ei anna organismile midagi, on väga julm faktiviga. Pärast Brigitte sõnavõttu reageeris blogija Mallukas, kodaniku nimega Mariann Treimann. Mulle meeldib see, et see on vaja sulgudesse panna kodaniku nimega. Et Mallukas kommenteeris oma sotsiaalmeedias humoorikal ja sarkastilisel toonil. Ta postitas foto, kus laual on mitu Coca-Cola pudelit ja lisades juurde teksti Kurat, I love Coca. Mallukas kutsus jälgijad üles saatma pilte, kus nad Coca-Colat naudivad, märkides tema konto ära, arvestades, et Mallukas ja Brigitte on omavahel ka kohtuteel, valas see postituse tüli tulele vaid õli juurde. Jaa. Siis algaski tegelikult see kamma jaa, et nagu inimesed järjest hakkasid Maljukale ära täägima, kus nad kokat joovad ja siis muudkaga Maljukas pani neid üles. Ja siis Brigitte nagu ja siis hakkas, siis Brigitte läks nagu keeras ära jälle. Siis tegi story, et miks on sul vaja demonstreerida, et sinusuguseid on veel? Ma ju ometi usun seda ja keegi ei kahtle selles, kuule nüüd. Ma vaatasin salajuttude külaliste galeriid. Ma tean juba, et teid on palju, kes jagavad sarnaseid maailmavaateid elustiili. Nii, see on siis nagu siukene rünnak nüüd siis nagu naiste vastu, et noh, te olete body paksud, shame, on ju? Body shame. Kohe. Nii. Ja nüüd kuula nüüd. Fakt on see, et ma olin kõikide pildistatud inimestega võrreldes kõige paremas vormis. Ühe inimese korra leidsin, kes tundus pildilt tervislikus vormis ja siis avas see, et oih, see oli teenindaja. Brigitte Susanne Hunt läks ja vaatas välja müüdud Alexela kuradi fotode pealt. Vaatas üks saaval üle. Mina olen parem. Teenindaja. Mina olen parem. How fucking miserable. Nagu, see on crazy. See on crazy. Ja ta ütleb selle kõvalega välja. Või noh, ta teeks seda, paljud me nagu võib-olla vaatame mingitel hetkedel, midagi taolist. Ta paneb selle üles oma 100 000 jälgijale. Kui see hea inimene. Minul on üldse nagu siuke seisukoht, et mina ei usu, et ta vaatas galeriid. Vahet ei ole ju. No, selles mõttes ei ole vahet, aga ma arvan, et ta ei vaadanud galeriid tegelikult. Ma arvan, et ta ei tegeled sellega. Mulle meeldib nagu. Ja ma saan aru, mida sa mõtled. Brigitte, aga mul on nagu see, mina arvan, et ta on lihtsalt nii veendunud selles ise, et ta lihtsalt, aga noh, jälle, ma ei tea. Crazy. Ja siis ta jätkab samamoodi kallis Mallukas. Sa oled ema, palun ära oma lastel luba ületada 25 kuhkrut päevas. Teendage, mis tahad, aga lapsed. Ja siis mul jälle, see on nii õudne lihtsalt, et üks naisterahvas hakkab nagu õpetama teist nagu, kuidas lapsi kasvatada või kuidas toita, et ta ei tea, kas ta teab täpselt, kui palju lapsed tal söövad, kas ta teab täpselt, mida ta teeb, et ta nüüd nagu selliseid nagu asju hakkab ütlema. Et ma ei saa üldse aru, kuidas nagu Mariann Treimann nii rahulikult seda situatsiooni tegelikult võttis, et võib-olla mina oleks ärritunud kõige rohkem just võib-olla selle peale, kui sa hakkad, esiteks ründad minu kuulajaid, vaatajaid ja siis sa veel ründad fucking minu lapsi peale selle või noh, hakkad õpetama mind või. Aga okei, hooli vähemalt nende mikrobiomist.
ma usun, et Mallukas muud ei tee, ta mõtleb selle peale, et kas mikrobiomiga on ikka kõik korras. Tervisest, elukestvate heade põhimõtete loomisest või saavad lapsed 18. sünnipäevaks kingituseks Ozempikut ja rasvaimu. Miks sa nii ütled? Miks sa, Brigitte, nii ütled? Miks? Nagu, ma ei tea, kas see on nii kõik, aga kes olen mina, et hukka mõista? Kõik on full, see on nii toksik, see on nagu toksilisuse tipptase tegelikult. Palju Coca-Colas see suhkrut on, mis meil on? Kas sa tead ka või? Ei tea. Palju on ühes purgis? Ma arvan, et kuskil 33 või? Ma arvan, et see läheb ikka, et selles mõttes see on suhkrut palju, mul ei ole nagu kahtlustki selles. Aga ma ei viitsid. Igatahes siis järgmine story tuli hiljem, et ta oli nagu siis screenid mingid asjad pärast Brigitte Susanne Hundi postitusi avaliku sõnavõttu Coca-Cola teemal, hakkas blogi ja Mallukas oma sotsiaalmeedia kontol jagama fotosid, mitmed joogipõdolid, seal on üks Coca-Cola. Nii, ja siis selles ei kahtle mitte keegi kallis inimene, et teile kõikidele Coca meeldib, kirjutas PSA. Kõik otsused on näha kõikide osapoolte välimuses, kui ka sisemises otsustes, kas viitsitakse teha trenni end harida või milline on näiteks näonaha kvaliteet, kas inimestel on lihasmassi või mitte. Aitäh, Mallu, et oled avalikult nii aus ja tunnistad, kuidas juba praeguses noores eas erinevaid ravimeid vajad ja tarbid. Juba see näitab rahvale, mida kõike vajalikku ning nad oskavad paremini mõelda ja kuulata. Aitäh, Mallu, et oled avalikult aus ja tunnistad, kuidas juba praeguses noores eas erinevaid ravimeid vajad ja tarbid. Nüüd tuleb siis nüüd rünnatakse kõik inimesi, kellel on vaja ravimeid tarbida pädu. Kõigepealt võtame kõik kehad ette, siis hakkame ravimeid jällegi ma ütlen, et see on väga irooniline ka kõige selle juures tegelikult. Et kes peaks ravimeid tarbima, kes mitte on ju. Et iseenesest ja see 25 grammi suhkruasi ka, see on ka natukene niisugune nagu huvitav asi. Ma praegu vaatan näha, et Coca-Colas on tegelikult suhkrusisaldused on nendes jookides alati erinevad, et mul on siit esmased andmed on see, et Euroopas ongi see kuskil 30 kandis. Kõige kõrgem, ma saan praegu aru, on Kanadas, kus on peaaegu 40 grammi suhkrut selles 330 milliliitrises purgis. Aga see 25 grammi suhkrut, see käib ainult siis suhkru kohta, mis on lisatud. Ja see 25 grammi suhkrut, see on tegelikult WHO soovitus. Et kui sa tarbid päeva jooksul suhkrut kuni 25 grammi, siis see on fine. Ja kui sa üle tarbid, siis on nagu see, et siis lõppkokkuvõttes sa pead kulutama seda ka, seda energiat, mida sa sisse sööd, sest suhkur on ju sisuliselt läheb ju energiaks, on ju. Et see on ka, mida on oluline meeles pidada on see, kui sa jood iga päev ühe Coca-Cola, siis jah, see on nagu selles mõttes, siis me võime öelda, et sa tarbid natukene liiga palju suhkrut. Sure. Kui ma tarbin täna 20, kui ma joon täna koola ära ja see viskab minu suhkru tarbimise ülesse ja siis me ülejäänud nädala ei tarbi nii palju suhkrut, siis tegelikult see ei ole nagu, need asjad päris niimoodi ka ei käi, et nüüd ma joon kokku ära ja nüüd ma elan ühe päeva vähem, et need asjad tegelikult ei käi niimoodi. Et sa võid teha tervislikke valikuid ka järgmine päev, et mitte ükski täie mõistuse juures olev inimene, kes räägib enda keha tervena hoidmisest, ei ütle seda, et mitte mingil juhul ei tohi mitte kunagi minna mäkki. Ei, aeg-ajalt minna mäkki teha, eks burger on hea. See on juba su ajule kasulik, nagu lihtsalt sellepärast, et sa saad mingisuguse teistsuguse naudingu sealt. Ja, kas pidevalt selliseid asju süüa ja juua, kas see on kasulik? Kindlasti mitte. Aga see, kui keegi joob mingi päeva puhul kuskil purgi kokat, see on tegelikult nagu tasuks päris tõsiselt maha rahuneda. Ma olen ühe kuradi ma story ära kaotanud. Fuck. Aga ta on, PSA on selle juba 24 tundi täis saanud. Seal oli mingi story ka, et mine kuhugile holistilise selle juurde. See oli ka ikkagi ära, jah? Okei, jah. Et see oli nagu see viimane pauk nagu selles mõttes, et see, mis ma juba ammu ütlesin, et kunagi saab temast terapeutaga. Aga jah, siis Marju Karin hüppas ka punti ja andis ka mõiste midagi, et calm the fuck down ja ole respectful ja siis PSA hakkas teda ka ründama ja ma ei tea. Ma ei jõua enam sellest nagu seda öelda, lihtsalt see on nagu tõesti just see ülbus, kui võtta öelda tõesti päriselt.
mina lugesin selle nii välja, et 2000 inimest, kes käid Alexelas, on kõik sitad vormis. On näha näost, et te kõik tarbite Coca-Colat ja tema on palju parem ja miks? Jah, kuigi tead, kehatüübid on erinevad ja inimestel on erinev haiguslugu ja kõik, et siin on nii palju erinevaid asju, millest ka veel rääkida, aga kõige lõpuks tahaks mina välja tuua selle, et ka Brigitte Susanont tundub, et on kukkunud sellesse AI-ga chattimise probleemi, et siin on ka natukene nagu seda kinnituskalduvust tugevalt näha. Ma tead, seda nad teevad mõlemad Mallukaga, see on nagu hästi huvitav, et see on üks asi, mida nad nagu koos teevad, on ChatGPT, et Mallukas vahepeal paneb mingisuguse küsimuse, et kui see inimene teeb nii, siis mis on tema need ja siis ChatGPT on talle vastused andnud ja siis nagu Mallukas jagab seda vaata, et see on tore. Aga jah, seal see asi läks veel edasi, et siis ta tantsis, PSA tantsis kuskil Inva tualetis lokid peas ja mingi teema oli ja siis tõmmati sealt omakorda kiun üles, et miks sa Inva tualetis oled, kui sa ei ole invaliid, aga et võib-olla sa ei olegi niimoodi invaliid, vaid sa oled ajuinvaliid. Siuke asi läks edasi ja siis siukene jälle keeps on giving, nagu ikka. Okei. Aga ma arvan seda, et tegelikult see on hea koht, kus kohas võime tegelikult meil ka joone alla tõmmata. Et ikkagi vana hea, ei saa me ilma PS haata ja ei saa me ilma Maljukata. Et seekord siis nii. Ootan huviga järgmisi valimisi juba. Väga põnev tundub, et nüüd on Isamaal on mõnes mõttes nagu suke huvitav seis ja reitingud ja asjad, ootan juba neid, kuidas need langema hakkavad, sest et sealt ilmselt ega langus tuleb. Sest et valija on ikkagi vahepeal natukene ohmu ka ja ei saa aru, et see, et sa saad kõige rohkem hääli, see ei garanteeri seda, et sa võimul oled. Et see on siuke huvitav. Ja muide praegu on tekkinud selline leht nagu, kas Isamaal on kuskil kas Isamaal on kuskil linnapea koht, siuke leht on, ja siis praegu on, et ei, Tallinnas oli Isamaa viimati linnapea 7286 päeva tagasi ja Tartus 10434 päeva tagasi. Ja muide, kas Silve Ilves on hetkel veel vallaline.ee, vaata pani sinna sellega sisse minu ennustuse. Ja. Ja minu oma sai läbi. Et ma kohe vaatan, et kui mina pakkusin 99 päeva, siis tegelikult on juba Silve Ilves on 123 päeva suhtes. Seega see läks ja laulis, aga Märdil on veel võimalus, sest Märt pakkus 140 päeva Silve Ilvese suhteks. Nii et 17 päeva pärast võib juhtuda see, et ka see aeg saab ümber, sellepärast, et mul on tunne, et see suhe on tugevam, kui oleks võinud arvata. Jah, kurat, siit võib-olla tuleb isegi keskmist lõhkuv äkki. Keskmine on tal 400. No kui see nii ütled. 388, jah, 388 päeva. See on päris korralik tegelikult. Kui see nii hakkad mõtlema aastas. Jah, see on ikka päris hea. Suhe on 10 aasta jooksul 10 soet, mida? Ei. Et ikkagi aasta. Jah. Kuulge vahva ja võib-olla juba mõnes järgmises saates on meil ka mõni üllatus teile veel pakkuda. Teate, ma ütlen teile kohe ette ära, et meil on igasuguseid huvitavaid plaane tulemas ja aitäh kõigile, kes võtsid meie Uhuu-raamatu saate nii positiivselt vastu, selle aasta Uhuu-raamatut, et ma kuulen ainult positiivset tagasisidet selle saate puhul, et mis Uhuu-raamatus tegime ja see super. Et kes teab, äkki me ka sellise formaadiga mingil ajal tuleme veel tagasi. Lihtsalt ma olen väga tänulik. Ei, me mõlemad oleme tänulikud. See on väga tore. Mõlemad oleme. Ei taha sinu eest väga tihti rääkida, pärast ütled, ei, mina ei ole tänulik. Ma praegu lubasin. Ja ma pärast tõmban saadel peab pärema sõima on Ändil näo teis. Ma ei ole tänulik, raisk! Sa ei tule ütle mulle, kuradi apid reis. Aga suur tänu kuulajatele, liituge meie patroonhäälinguga, kui ei ole veel liitunud, siis minge patreon.com/võhkarid 650 pluss kõmm ja siis on 2 saadet ja iga kuu juures. Aga... Hype!
haip saate lõppu ja aitäh teile ja tšau. Tšau, Kakao. See kõlas, kui sa oleks öelnud tšau, Kakao. Ju siis.